Nic ydw i, a dwi'n gweithio yn Ysgol y Gymraeg yng Nghoedion. Dewis i wneud y cwrs achos ro'n i eisiau dysgu Cymraeg a ro'n i eisiau helpu'r plant yn yr ysgol hefyd i datblygu eu sgiliau Gymraeg. Mae'n rhywbeth agos i fy'n alon achos dwi'n dod o bod yn Gymro a heb siarad y iaith. Mae'n eitha drist, ond dwi eisiau paso'r iaith lawr i'r plant yn fy ysgol. Dwi wedi cael amser gwych ar y cwrs, i fod yn onest. Roedd yn mis Medi, ro'n i'n teimlo'n eitha nervous, ond nawr dwi'n gallu siarad Cymraeg gyda unrhyw un am fy marn i. Mae staff ar y cwrs yn anhygoel o dda. Maen nhw'n just hyfryd i dod mewn a gweld eu wynebau. Maen nhw'n cefnogol iawn. Ym mis Medi, pan byddwn ni'n mynd nôl i'r ysgol, byddwn ni'n gweithio yn blwyddyn 4 a gobeithio byddwn ni'n dysgu Cymraeg i'r bob un y dosbarth yn y blwyddyn, achos dyn ni'n ysgol fawr. Bas ni'n argymell y cwrs achos dwi wedi cael profiad gwych.